Oi, lah malang nasib ko mah nak ei. Indak dibilang ragang kok kini, badan batambah gaek juo, jo umua batambah tuo lai Yuang. Sampai kini alun babini lai Yuang. Bamasak buah kuini diambiak urang dari sanjo. Kok dapek ka tangan Yeni ari kini, dibaok tabang. Oh, ka tampek mintuo lai Yuang ei. Anak biawak pai baranang, pontong kaki dek buayo. Oh, tatap Yeni di nan sanang. Bialah Uda, oh, bausaho lai. Itu bana maso itu dek parasaian dek bae. Basah ikan air sopot. Ko baru manggaya awak, namonyo ini ditamui, ini gitu. Malamo bana tak basuo, ndak bisa, tigo di pindah-pindah ndak bisa. Harus ndak bisa, dia tahu dia lah, mungkin itu, itu baalah. Sakik siko jantuang tu, baalah. Dia mandi tu. Agak manis. Urang kanduang di Saruaso sayang, pindah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Ah, model terek kau lagu-lagu sorang dak tantu-tantu. Uda ko dari taun katumba, taun marica, dari dulu sampai kini. Malagu indak buliah, badendang indak buliah, mamanuang indak buliah, mangano nan buliah, dak utak ko kacau ini ko dah kacau, banyak pikiran manggalitiak-galitiak. Apo nan kau kacauan, apo? Cubolah, cubolah carito kau dah kacau. Kau balagu-lagu sorang, dah kaitu takarang gilo tu. Dah. Iyo pandai buat kau. Badendang tu pailang-ilang rusuah. Badendang tu ilang raso pikiran-pikiran ambo ko. Banyak ka kacau macam. Yo, apo nan kau kacauan, cubolah apo? Anak gadih awak dah. Kok indak jo Lecet tu nyo ndak nio. Banyak nan lain mah dah. Lecet ka Lecet, Lecet ka Lecet. Banyak bauik nan lain mah, Lecet ka Lecet jo dinyo. Bia anak tu pilihan inyo sorang kecek ambo. Jan awak lo mamilihan. Kalau awak mamilihan beko nyo marasai, awak lo marasai dek keceknyo. Ako gara-gara pilihan apa lo ngah, pilihan ama lo ngah, ah, marasai den je. Kalau pilihan inyo. Dah, aku nyusah nak tarang. Dah jaleh dah kau. Ndak gitu, marasai nyo katinyo lah. Dah. Masalah ambo bukan jo Lecet tu yang ndak nio dah. Dek keturunannyo tu dah, abak jo amak Lecet tu maambiak arato ambo. Sawah ambo, ambo nan punyo. Keceknyo inyo. Oh, ladang ambo, ambo, nyo keceknyo itu, itu dek mande jo apaknyo, itu dek Lecet tu lai ambo katuju sabananyo. Cuman Lecet ko anak si Nur dah, anak nio ambo nyo anak si Nur tu doh. Kini ndak masalah anak si anu e doh. Dek kau tando punyo kau, tando barang kau, tando pusako kau, lai ado bukti dek kau. Dek lai punyo awak sampai kini ambo nan mamacik mah. Ado ducaknyo nyo punyo. Itu bagus nyo ambiak kau punyo. Pokoknyo kini urusan anak ambo tiang, ambo tampuak. Kalau ndak ambo, ndak ka salasai doh. Kalau udah ka masalah, kacau negara ko mah, kalau apak-apak ka maurus anak ko. Ah, kini betul. Ini urus anak mah. Ambo, ambo ka bawah lah. Bawah, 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 bawah. Assalamualaikum. Salam. Oh, Amak. Indak disangko sarigo-rigo, pipik sinanduang makan padi. Indak disangko sia nan tibo, kiro Lecet baru tibo dari tadi. Ayolah, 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 ayolah. Amak. Tabang malayok buruang nuri, inggok di batang, batang situju. Iyo baniaik bana mukasuik nan kamari, gadang mukasuik nan ka dituju. Alah, alah, duduak, duduak, duduaklah, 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 duduaklah. Duduak siko, duduak siko. Duduak siko. Mimpi a kamari ko. Takana rumah mande ko lah lamo, indak lah bapuluah-puluah tahun. Ado a ka? Alah tigo ari, Mamak. Tangiang-ngiang di mato, taingek-ingek di talingo, tatanam-tanam di ati. Niaik nak manampuah rumah nan ciek tu, ah. Tampak se parabuang atok kecek urang mah. Raso tampak tu nan dia. Ah, itulah katiko ang umua 10 tahun bagulik-gulik di siko, mamandi di kolam tu. Iyo, iyo lah takana dek Mak lah. Untuak iyo. Waktu ambo main-main jo Yeni, Yeni. Ayo itu, cek deh. Oh. Jadi, Bang, ndak ado ka Urang ma laki Yeni ko kini, Mak? Balaki baa lo nyo, alun ado balaki lo doh, Mak. Asa lewat siko tampak saparabuang rumah ko tampak jo raso-raso aduh je. Lah tak lanjut satahun di rantau urang, lewat siko urang tampak-tampak je ni di rumah. Lah pai ka Malaysia, lah pai ka Singapura, lah pai ka Netherlands bagai. Cik awak pulang ko lembok laki. Kiro indak itu juo karajo-karajo piti ka piti je dinyo. Nan kaputusan nan satu ndak bisa manusia marombak. Ah, itulah. Jodoh, nampak dek ang jodoh. Rasaki, maut, nan satu manantu. Nampak dek ang kok kasiah je. Sagadang-gadang itu tadi nan tampak dek Amak. Sagadang itu, bacari jodoh ka nan lain lai. Sagadang itu, urang lain lai. Tu. Waang kan nyo jo Yeni. Iyo, baa namo tu, baa? Ah, ndak itu doh. Lumbau lah Pak Yeni ko lah. Da. Oi. Manga iko ado tamu, ado tamu. Oh, ado tamu. Alah. Ah, duduak lah salah sinan, dia Pak Paja duduak siko. Ah, ang duduak sinan. Ah, iko lah udah. Ah. Pucuak dicinto ulam tibo lai, ado apak jo amak di rumah tu. Ah, lai. Ndak gadang namo kasuik, lah tigo ari jan ngiang ndak pai kamari. Ha. Takana-kana diketek di kolam-kolam tu, lu apak ajo Yeni main-main mah. Kalau dek apak kini lah jaleh bana tujuan nan kamari, lah jaleh bana mah. Iyo. Ha. Bagus jaleh dek apak. Sajak dulu antaro apak jo kaluarga Lecet tu rancak. Iyo. Nah, nan apak kini ndak sabagayo doh. Baa Lecet ini, tahu apak tu mah. Iyo, nan tujuan, ndak paralu Lecet carito doh. Di kebetulan, baa namo kini kana kamari kini ko, apak jo amak baduo, yo. Iyo disampaian namo kasuik sabana, yo. Rancak lai umua lah sakian lo, nan kecek lai, iyo ini nyo alun lo dapek laki lah, kami lah lamo bapisah. Kok dikana-kana dulu waktu ketek-ketek antah lah, nyo raso ndak iyo bana raso. Iyo. Di tujuan ambo pai kamari tu, iyo ndak malamar Yeni ko. Ini baitu dek Lecet. Ha. Kalau apak, situju-situju sajo nyo. Jadi partamo na, keputusan dek Yeni. Kalau Yeni setuju, oke, dia kalau dek apak ah. Iyo, iyo. Tapi, amak Yeni ko ah. Ah, udah, butuang kacau-kacau deh. Dah. Ha. Setuju, setuju, setuju. Setuju. Iko mande ko dah. Kalau ndak iko, ndak bisa. Ndak bisa setuju, setuju. Langsung tarimo, tarimo doh. Banyak persoalan-persoalan. Kan lah ambo kecek udah tadi. Anak sia inyo. Weh, banyak carito mah. Ndak bisa kini setuju-setuju doh dah. Kalau baitu, ha, nah rancak kalau teka kecek Lecet tadi, ya. Ya. Dia nak jaleh-jaleh nah, nak tarang nah bare, ya. Ha. Nak tarang bare, tarang babulan basiang bare. Ya. Mencak mimbo ini. Ai, ini, ini, ini. Nah, baru, baru, baru. Kalau bayo iyo, baru, baru bisik, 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 mimbo ya ni. Alah, dia, nak ado carito, eh, dah. Langkah yang baru kalau dia mangecek anu tadi ka apak. Bisa. Pangecekan ka Yeni tu lai setuju nyo tu ndak. Walaupun dia setuju, aden ndak setuju kalau ka Lecet ko minantu den, itu nambah bisian tadi nyo ndak, Pak? Ayo. Aduh, aduh. Pokok, oh, imbau lah, main, main, anak tu imbau lah, pokok den ndak. Imbau tu lah Yeni tu, kalau anu iko nyo, tiang ado Yeni ko. Muncuang bini apak bako. Jak dulu, jak kade-kade, tak gitu. Yo. Muncuang padusi ko samo jo induak dulu. Adolah tadorong baranak je. Kalau indak, lepas ai mulutnyo. Bang, gaya ambo jadi minantu, Pak. Wah, sajak. Ayo tu ah. Ah. Ada mem sini lai. Yen. Yen, kalua lah kau. Wah, ado apak kau tibo ah. Talingo anak kau tu indak patah. Tahu lah, firasat, firasat, firasat tak bisa diungkiri. Ati indak bisa dikicu tu. Iya. Yeni. Yeni. Ah, Mak. Kamari lah kau, uda kau tibo ah, kecek Bak. Itu tunggu lu, Bak. Ah, tataruang ini, Bak. Ah. Iyo kan ndak mancari ka jalan, nanti tataruang. Mangkecek uda kau tibo tu. Ah, Bak. Apa? Baa? Iko kawan lamo kau kamari. Sagalo puluah-puluah tahun lah kaniak-kaniak kau. Iyo, iyo. Ah, jadi kini bacarito-carito lah kau jo inyo lai, duda kau ko, kok nostalgia lah, kok sagalo macam lah. Ah, ya urus amak kau tadi lo. Amak kau pai di siko tadi mah. Memang ngambok ajo lo. Dah kalau ndak bunuh diri nyo. Pak. Lamo Pak pai lah. Ndak mau ka pai lai. Yo. Nah. Apa carito-caritonyo rami urang mah di tapi jalan raya mah. Nah. Nah, bacarito lah kau duo tu. Damam ah. Ndak. Ndak. Ini tadi golek-golek nonton TV dah. Oh, gigi, lado gigi ya. Wah, oh, ini dah bakarah sih, mah. Lain takana ajo, dek. Jauah bana, anu, wak nak. Ya, lah. Malu, wak. Rumah abak tadi. Jan ditanyo jo abak tu lai. Dari tadi abak-abak se mah. Jadi baa cek Uda tadi, a yang takana dek Uda? Takana waktu wak ketek-ketek bamain. Iyo, Da. Takana lo taragak mancari rumah, kok rampak se parabuang, takana jo waktu wak ketek-ketek. Malu ini, Da. Bamain. Ini kana-kana jo, baa. Ndak tu nostalgia nan ketek-ketek tu, Pra. Yo Uda, ado Uda balabuak dulu mah, balabuak di apo tu nah. Balabuak. Oh, balabuak. Tu taduduak. Ah, tu taduduak. Lampu serongkeang. Iyo. Ah, masuakan ayam bagi makan ayam dadak, itik. Iyo. Ah, tu main di tangah sawah mah. Ah, di kolam, masuakan aia, kolam. Iyo. Sawah, sawah dulu tu sia ambiak kini lai, yo. Oh, siapo mah? Oh, etek, oh, etek Nur. Etek Nur? Iyo. Sawah nan Uda? Iyo. Tu sawah Uda tu. Malu kan sawah Uda, balo. Tu sawah pusako Uda tu, mah. Ah. Uda mambiak di bapak ibu dulu. Dari mano datang pusako Uda lo? Itu pusako Uda, pusako tinggi Uda tu. Hah? Sajak bilo lo sawah tu pusako Uda lo, kecek Uda? Indak takana dulu Uda bana main sinan, nah, iyo ni tibo gaya. Tu apak Uda pernah mambuek sawah. Lampu, matanam padi. Oh, Da. Lai tahu dek Uda. Kalau ndak ado hubungan Tek Nur jo amak Yeni tadi tu, Mak, indak ka Tek Nur tu mambuek sawah tu doh, Da. Ah, lai jaleh dek Uda, dari ma datang sawah Uda? Jaleh, lai jaleh dek Yeni. Itu sawah tu urang gaek den punyo tu. Dari dulu tahu den urang gaek den punyo tu. Baa Mak Yeni lo? Uda kini mancari den atau ka mancari sawah sapetak tu, atau mancari sawah gadang, mancari apo-apo kini Uda ko? Hah? Tu sawah nan gadang. Ah. Manambian sawah nan ketek. Itu. Lah, barangkek. Ndak ado nan barangkek, nan rami ni mandanga Uda itu, itu se carito Uda mah, kok kini lo mancari awak, eh. Baa kok itu lo den sampaian. Kamari tu inyo manyampaian isi ati, baa kok tasabuik lo sawah. Ha, ma Lecet tadi matingga? Matingga siko tadi mah. Nanti lah ilang sajo nyo. Ini. Apo? Ma Lecet tadi, Lecet tadi ma? Alah, Yeni usianyo, lah Yeni usianyo si Lecet tu. Manganyo ka usik? Tu Yeni usianyo, antah apo-apo nan nyo bahasnyo kamari ko. Nyo pusako-pusako apo lah. Ndak urusan Yeni tu doh, Bak. Mangalo itu nan nyo bahas, Lecet tu ka Yeni dah, Bak, tu ah. Inyo kamari tadi keceknyo jo Abak, inyo ka malamar kau, langsuang malamar keceknyo. Ndak ado itu kecek si Lecet tu tadi ka Yeni doh, Bak. Inyo mambahas sawah nan kecek ka Yeni, ndak ado mambahas itu tu doh. Ah, kini baitulah. Dek kau, ah, duduaklah kau siko liah, tampek kau duduak tadi. Ani ado Abak cari Lecet tu ah. Nah, tantu nu duduak tagak eh, ko iyo, iyo, ko indak, indak. Abak karajo gara-gara tadi, ko maleh. Yo, pokok Abak duduak masalah ko iyo, iyo, ko indak, indak. Alah kau tu. Bukan indak, sanang ko, sanang ko rumah lah. Iyo, iyo, Bak. Eloklah. Yo. Assalamualaikum. Salam. Ibo lu udah liak, Mak? Indak taraso dek Uda di lua tadi. Niaik jo tujuan Uda kamari salah namonyo. Iyo, Uda lain, Uda tuju lain, Uda bahas. Itulah tibo di rumah tadi, diraso di ma, raso badan tujuan nan ka sinan lain, nan dikecek lain. Tu abih je sikek ko bantuak emang dah. Uda barani tu kamari. Lek panjang jo abak. Lai, Da. Yang hitam dulu masih hiduik? Lai, Da. Yang batino? Ah, tu iyo lah mati mah, Da. Urang jantan. Iyo, tingga si jantan lah. Ni Uda jo jantan, jantan. Nan jantan tu ma nan batino? Iyo, baburuan cak lah jantan, Da. Jantan ambiak lah. Jantan lah jadi pakai. Tapi Uda mah. Apo tu, Uda? Oh, anu, arang, anu. Anu, arang se, Uda. Oh, Yen. Ada. Berarti sampai kini masih baburu, Abak, ma? Ndak, tapi jarang kini lah, Da. Ma, anjiang ado, yo? Ado, anjiang itam dulu tu masih ado. Oh, di bawah, ciek, di rumah, ciek? Iyo. Duo anjiang, nak? Iyo, Da. Anjiang di bawah, ciek, di rumah, ciek. Jantan di rumah, batino, ciek, batino, ndak, nak? Ndak jantan kaduo, Da. Oh, jantan kaduo. Baa kok di rumah di bawah, ciek? Iyo, nan ciek tu untuak panjago. Pandang Uda tadi anjiang ko duo. Anjiang jantan di bawah, nan batino di ateh. Ndak. Oh, jantan kaduo. Agak lah sapasang dah, nak. Nyo ndak di, apo, nyo batua anjiang, eh? Eh, batua anjiang. Ah, sudah. Ndak, tunggu dulu, Da. Tunggu dulu, Da. Awak bacarito anjiang. Ndak, Uda, ko baru ka elok, Da. Kok ndak lain, ndak lain. Tasabuik juo, tasabuik juo anjiang tadi. Awak carito anjiang tadi. Anjiang jantan jo anjiang batino ko babeda je ni. Anjiang jantan ko bagak, anjiang batino tu barasai kadang badannyo panakuik tu mah. Eh, lamak se mangecek. Bagak lah anjiang ini, lai. Anjiang ini jaleh batino dek Uda mah. Batino tu salak se nan kuek bagigik lah. Ah, mande sakali ciek tangan se mati, mati anjiang jantan tadi. Jadi mungkin anjiang jantan kalah dek anjiang batino. Lah dek a ini. Ndak ado dek a, ado Da. Baa ka baa, anjiang ini tu lah diakui. Jadi anjiang batino ko panyalak mah. Samo bana anjiang batino ko jo mande. Dalam uncang tu saketek. Umpamo, eh, umpamo itu, ah. Pokoknyo anjiang ini tu. Tarang-arang, ah, talingo den, baa anjiang, baa manjiang, anjiang mande, baa. Iyo tu lah dek amaknyo, kecek ni Uda ko anjiang awak takuik. Masalah anjiang. Anjiang ini, ciek, anjiang awak ciek. Mantaro bagak jo bagak, ribut tu je. Pokoknyo aden bakecek lo anjiang. Anjiang batino samo jo amak Yeni. Kan kurang aja. Iko nan ka diambiak jadi minantu. Iko diambiak jadi minantu, ndak takah doh. Yeni, ndak usah lah tarimo inyo lai, Yeni. Jan ditarimo inyo, Yeni. Itu dah, Mak. Dibuka ati Yeni. Kecek lo anjiang awak. Nan jaleh, anjiang awak bagak pado anjiang. Iko lo nan kare-kare ambiak jadi minantu. Indak ka katuju dek iko. Anjiang jantan tu bagak pado anjiang batino, eh. Mulo ka bagak anjiang batino pado anjiang jantan. Eh, bagak lah nyo nak, Mak. Yo. Ah, awak bagak nak, Mak. Umpamo iko anjiang jantan, ah. Ko anjiang batino, ah. Ko di ateh ko mah. Anjiang den bagaknyo baranak lapan, dah lapan anak, ah. Dah lapan. Anjiang jantan den pandai baranak. Anjiang jantan den pandai baranak. Indak ado nan bagak anjiang batino. Oi, iko masalah, ya, masalah iko. Eh, Da, anjiang awak, Da. Anjiang awak ni kecek kalah jo anjiang paja awak. Masalah, masalah anjiang. Ba, lah, Bang. Iyo nyo keceknyo anjiang awak bagak, ah, takuik dari anjiang. Padahal anjiang inyo ko dari dulu lah takuik jo awak, Da, Da. Ambo sabana heran dek parangai Ancik, sabana heran ambo. Tadi ang basobok jo ambo siko, lah mancari lo, sinan ang ka baelok-elok jo ngecek jo Yeni. Iyo. Kini tumbuah lo masalah anjiang. Itu anjiang tu sabana ndak ado, amak iko tadi, yo. Amak tu lah anjiang, anjiang bagak. Masalah anjiangnyo. Yo ampun. Jadi masalah iyo dia. Nan tujuan ambo kamari ko kan ambo kecek bapak. Itu malah. Nah, bari ni. Ambo pai kecek jo amak bapak. Ah, betul. Itu jalan kalua dah, Mak, lah. Ada. Ah, abak, amak tu tahu ba ambo kamari dari tadi pagi jo abak, cerito jo abak. Yo. Ini ambo malamar Yeni, Mak. Ambo malamar Yeni, baa supayo ambo jadi jo Yeni ko, ah. Amak jan ragu. Ado sawah di Banda Badek, bara laweh tu, ambiaklah dek amak tu. Ambiaklah dek amak, bueklah dek amak tu. Bara laweh tu, ambiaklah. Sawah ang nan di ujuang lereng tu, untuak den? Ambiaklah, Mak. Ambiaklah. Parak di balakang tu untuak den? Ambiaklah dek amak sado itu, ambiaklah. Iyo, sabana ko? Iyo, kalau lah amak punyo tu lah mintuo ambo, iyo punyo. Ah, supayo ini ko dapek, Mak. Kalau abaknyo marestu, situ. Ah, bueklah hari bisuak lai. Ndak baa doh. Suruahlah nenek mamak.